Siem
Witam wszystkich bardzo serdecznie na szpilu z God of War'a. Witam na kanale Fred Gra. Salut, hejka, Hasar, cześć. Zaczniemy trochę wcześniej, bo wczoraj no niestety były małe problemy techniczne. Okazało się, że trzeba było włączyć i wyłączyć, znaczy nie, trzeba było odinstalować i zainstalować na nowo gra, bo się chciałem powiedzieć Altesheimie, Alfheimie partoliła gra. Musiałem przejść trochę do przodka. Zaraz wam powiem co i jak, ale przywitam się najpierw z czatem. Siemano, tu Wiro, myślę, że widzę, że to już pochlachaliśmy przed streamem. Ale mnie też wczoraj łeb prały, byłem cały dzień wczoraj na lekach. Jak normalnie leków, tabletek przeciwbólowych raczej staram się nie brać. To wczoraj normalnie się nie dało. A, to nie zapis. No, chyba to. Mam też grę plus, akurat mi się... Chciałem teraz, bo włączyłem sobie starą grę plus, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. No i właśnie mnie też wtedy tak web bolą. Znak. Wystrzel strzałę w kamień. Dobra, tu czekamy. I nie widzicie, świetnie. A, no bo nie odpaliłem gry, może dlatego. Tak, zdrówka życzymy. Dobra, niech on strzeli. Zadziałało. Teraz możemy wrócić. Teraz tak. Chodź. Ostatnio było tutaj wszystko na wczorajszym streamie. Tu powiem, zaraz wrócę do tego. Sorno dziś, o jest, no. To było wszystko przez te paskudy, było obsrane. A te stosy to zrobił nasz kochany tank, czyli Atreus. No i to jest to światło, co ono je gorkie. No i Kratos w niego wlósł i jakby widział, jak muter od tego Arteusa koifnęła, no to jej ciele godło jakby do niej, nie? I Kratos wtedy to widział, nie? Że czemu to spotkało ją, powinien go spotkać jego, bo go wiecznie Nimo, tylko łazi Kaś i tak dalej, że on się w ogóle nim nie interesuje i tak dalej. No takie żalenie i to Kratos słyszał. No i Kratos był tam... O, to się grafika partoli. Kratos to słyszał dosyć dobrze. W świetle, no i on tam był sekundka. Światło Altesheimu, dokładnie. No i w tym świetle Altesheimu, jak to brzmi, światło Altesheimu. No tego się nie zmieni. Tak to jest, jak się idzie po mleko. Dokładnie, no i wiesz, go nie było niby 3... Go nie było tam minuta, a tu się okazało, że go fest długo nie było, no i tyle zaciukał ten pierun, bo ten mu jeszcze topór dał. Temu młodemu. No i ten już mówi, że go już znowu w ogóle czego w ogóle nie obchodzi, jest zły na niego, on tak mówiąc, tak muszę historię dać, ale musiałem to dać, bo nie chciałem ryzykować, że znowu pójdę od nowa, znowu się to spartoli, bo przejdę kawałek dalej, żeby mi się to nie powtórzyło, więc cisnę mnie dalej. Ejka, Hasar, no widzisz, no dzisiaj już przychodzi ten ból głowy, dzisiaj ciebie Hasar boli, no to zdrówka życzę, tak, tak. No jak się po mleko idzie, jest tutaj, no to widzisz. A jak tam było wczoraj, to było chyba na targach wczoraj Hasar, nie? Jak chcesz, to możesz napisać na priv, albo tutaj możesz napisać jak było. Na czym tam... Te schody są zablokowane. To widać, wszystko spać. Jedziemy. Ja zacząłem grać w Gowa, ale niedaleko doszłam. No ja tutaj widzę, że cię inspiruje do gier Hasar. To dobrze, bo ja myślę, że Przed nami kryształ światła. Leży na ziemi. Może pomoże nam opuścić to głupie miejsce. leci na Zoli. Ty jest głupi, hopie. Jest świetnym tankiem, ale chłopie durny jak paczka gwoździ. Nie mogę go ciepnąć. Wczoraj już doszliśmy do wniosku, że zaczniemy liczyć. Wiele razy tego hopa taką ojcowską lepę bym mu sprzedał.
Znaczy tak naprawdę nie, ale żeśmy tak powiedzieli, że tak byśmy go tak mocniej pogłaskali, jak się czasami będzie odzywał. Więc dzisiaj jeszcze ma licznik 0. Byłem na targach, fantastyki i fajne było, ale fest dużo ludzi. Godzina w kolejce do sprawdzenia biletów tam. Ojeru, no to jest... To nie fajnie. Idziemy. No to długo, to rzeczywiście fest dużo ludzi musiało być. Ja tam chcę iść. Ja. No i nasza ukochana taktyka. Teraz to już musimy jakoś odblokować. To co? Nie no, te roski to trzeba odblokować. To Altesheimu powinno mi tu pomóc. Przejść dalej, ale my chcemy się z Zurich pójść, bo tam mamy miejsce, tam jest krzynia, właśnie, tam jest krzynia. Myślałem, że tu będzie dodatkowe, więc wiemy. To wejdzie. No nie godę, że już tego nie mogę wziąć. No, bier to. Co, Arteus tam? Reus. A myślałem, że tam zostanie. No trudno. No, staramy się tego chłopa zgubić jak się da, ale chyba nie. Berka jest. Uważaj na mnie. Ja tu jest jak jest majster. Dobra. Przez 2 dni przewija się około 20 000 odwiedzających, chyba tylko Pyrkont w Polsce jest większy. No to... no co ja tu robię? No to rzeczywiście, to epne fest. O. Ja ci też bych się wybrał, gdyby jeszcze trochę miał czasu, to by było fajnie. Dzisiaj wleciał na YouTube oczywiście filmik z okazji 1500 subskrypcji Q&A. Zapraszam serdecznie, link macie w opisie oczywiście do YouTube'a. Co zrobić? Lubię a walki w szale tutaj w ogóle, patrzcie. Potężny atak, który wrogów szybkie tupnie. To na pewno damy, to kupi. Wiem, że nie widzi. Aha, nie widzicie tego w ogóle, to jest coś, co tu... Dajcie muszę to. Litos. Aha, dobra. Teraz wszystko, teraz już więcej widzi. Dobra, to kupiliśmy. O, to też kupimy. No, spartański szał teraz przywalimy. Powinien, bo się przydał. Ja całą kasę wydamy na spartański. Pobienie wrogów jest jak on strzela, dobra. To co? O, tutaj jeszcze możemy dorzucić coś.
Tu, ale damy na witalność, moi drodzy. To musimy mieć. A, tu jeszcze gniazda. A? Tutaj też gniazda. Wszystko w ogóle. Szczęście, co mi szczęście? A czekaj. Tu do koksiech trochę. I... Mamy to zrobione. Cisnymy. Czy licznik ciepnień zwiększył się pod moją nieobecność? Nie właśnie, Szczepan. Nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Czekam na to. Siemanko, Szczepan. Cześć. Widziałem tych na targach tematycznych cosplay Kratosa. O! A nie możesz się przedstawić na lewo? Mogę niby. Znaczy, czy to jakiś lewość są jeszcze ważne? No. Co tam pół biedy? Ja tutaj koło... No tutaj... Bo mi się z CS-a jeszcze zostało, wiecie? Te poszerzenia, po drugie musiałem zresetować wszystko, co się dało. Niestety, bo no wczoraj się spartoliło i Twitch, i wszystko kończyło. Ale już daliśmy radę, więc możemy iść dalej z fabułą. Bierzemy ten kryształ. Jedziemy. Nie tylko życie, ale na dole. Ładnie. Nie, ja tutaj nic nie muszę. Ale życie jest na dole, no. No na razie tak to odstawię. Jak to będzie wadziło, bo coś tam mi napiszecie, to mogę zmieniać, nie ma problemu. Nie tylko tutaj kamerkę muszę. Strzelasz w to! Jeszcze nie zasłużył na pogłaskanie. Jak to łatwo? Tak, dobra. No, nowego. To zwalić, żeby tam przyjść. A nie. Siemano Petera, cześć. Dobrze. O, Reves gra w Undertale. Pozdrawiam Reves. Też świetna gra Undertale. Kiedyś zagramy sobie raz. Tak. Tak. Już wiem jakiś. Zaraz ja herbatkę zaleję. A, no dobra. A, dobra, mi się. Tam trzeba będzie to... I... Ja, tak to trzeba.
Co ja dzisiaj robię? Nie wiem. Co on robi? Ojcze! Ojcze! Co on robi? Co to było? Co to było w ogóle? Kuku? Nie, żadnych kuku. To było... To się wytnie, dokładnie. Ale ja nie wiem, co on zrobił w ogóle. No przecież kurde biegam w niego. No i działa, nie? Ja bym na miejscu Ardeusa śpiącego starego nie denerwował. Dokładnie, dajmy się kimnąć te. Powinna jego, dokładnie. To jest taki Globox w Raymanie. Atreus. Herbatka za pełno. Ale te finishery ładne, no. A będą jeszcze lepsze. Oje! Osar, ty nawet jak nie grałeś, to zobaczysz, co jeszcze tu jest do wykombinowania. Pikne rzeczy będą. I jeci to godą. Nie. Bo na razie se... Ja sobie mogę langzam zrobić. To stąd muszę, naś ci przekombinował Fred. Wiecie, zapalę kryształ, jeśli znajdziesz odpowiednie miejsce. Wracajmy na górę. Dobra. Trochę to minęło, ale jedziemy. A teraz to taki zespół R, który w nerwie się tylko pojawi. No ja, ale potem jak się za nim tęsknił, ok. Serio, najsmutniejszy chyba w ostatnim odcinku Pokemonów. W ostatnim odcinku Pokemonów to jest to, jak zespół R się rozpada. Żegnamy zespołem R, że tak powiem. Na tym można płakać, a nie nad jakimś aszem. Czy After dzisiaj... Czekaj, czy After dzisiaj przewiduje? Nie wiem, zobaczę. Pewnie będę musiał coś zjeść potem. Po live'ie. Znaczy będzie może krótki, tak powiem, no. Bo ja muszę te horsy muszę nie rozpada, ale nie widzimy po prostu. No właśnie o to chodzi, no nie, że no ja tu złych słów użyłem, sorry. Chodzi o to, że no my już nie będziemy widzieć, że się już rozstajemy z nimi. O, tak to powiem. To też zablokowane. A? Jak myślicie, że tutaj są przemyślane ruchy z mojej strony, to otóż... To trochę głupie poza tym, dobra. Daliśmy radę ładnie. Maślanki dodałem zamiast mleka. O, to proszę, bo... Czekaj. No tu widzicie dużo, to jest tylko, no po prawej jest opis. To mamy. I to zostawimy, bo to zamrożenie jest git. Nie będziemy zmieniać. Ta mi się PDB.
Namysłek tam sam przeskoczył. Weź. To ja to wezmę. To jest jak, to jest jak śliwka w Raymanie. Dobra, jeden. Jeden. Po co to zabierasz? Jeden ma już. Hop ma jedynkę dzisiaj już. Za głupotę też się, za głupotę się płaci. Chłopcze, Czy Time Świat Krasnoludów to lokalny odpowiednik Śląska? Być może, być może. Chociaż... Chociaż Józek jest na Śląsku, a raczej do niskich ludzi nie należa. Wiecie... Może tak, może nie. Licznik ciepnięć, o. Niskie drzwi, które nie są drzwiami. i misa z piaskiem. Ale jak niby mam jej dosięgnąć? Nie no, teraz mu darujemy. Co to znaczy? Nasienie. Zapamiętaj kształt. Tak, wiem. Mi źle. Wiecie, no dobra, nie, to po prostu ja jestem taki, bo... Ja mam tak no. Tak średni bym powiedział, tak średni. O, mamy dzwony. To jest coś ciekawego. Coś być. Dobra, już widzimy o co chodzi. To skrzynię otwieramy. Pomyśl ty. Ciekawe, w mitologii nigdzie nie ma napisane, by krasnoludy były niskie. Prawdopodobnie wymyślił to dopiero Tolkien. No i to jest ciekawa informacja, naprawdę. To akurat fajne. A, bo tu musi być światło. A to potem to musimy w ogóle tutaj odblokować to. Ja już wiem, będziemy musieli tu, czyli ten kryształ trzeba będzie wziąć na wierzch. Jak mi jeszcze raz zada pytanie, po co to biera? Nie wybacz, nie wybacz. Będziesz nosił to wszędzie? Możliwe. A Kratos odpowiedział za mnie, więc... Ale jest licznik 1. Wiecie, to jest znakomita fabuła, znakomita ideologia. A u nas największa frajda to jest kiepnięcie Arteusem i szukanie tych krunów. Uwielbiam ta gra. A, orkowie są blondynami. No to jest dosyć kontrowersyjna teza. Może Nie no, zamiast wiem, że nie. plądrować świątynię, moglibyśmy stąd iść. Jeśli Dobra. zechcę usłyszeć twoją opinię, to o nią poproszę. Dobra, już Kratos ratuje go. Kratos go ratuje fest. Kratos go ratuje, bo już chciałem zaliczyć mu, ale... To ciepnięcie liczymy, jak się nie odezwie Kratos. Bo Hob jest mu dobrze godo, a po drugie to jest jego fater, więc nie będziemy go wyręczać. I tu... Czekajcie, tu trzeba... Ja muszę pomóc. Robimy. Dokładnie, krasnoludy były w mitologii nordyckiej. Tu mamy... Tak, no przecież tutaj Indry jest krasnolud. Czekajcie, bo żeby to zniszczyć...
Wierchu trzeba. A. Dobra, o, że tu jest mega czat. Tutaj widzę, że nie, bo to do ciekawostek możemy się, możemy się tutaj dowiedzieć od was. Jestem genialny. Mua. Wespnij się i rozejrzyj. Nie dostanę się stąd do misy. Za daleko na skok. Zaczekaj! Nie żebym miał wybór. 2. Mówiłem, że uwielbiam zagadki z głowa. Tak, tak. Trochę chyba też to takie na sumie. Ale To też. zrobisz coś, czy... 3. Nie wiem, dzisiaj jest 3. Ja liczę na dzisiaj. Nie wiem, ile cołki jest. Już ostatnio było chyba 2, nie? To liczymy na odcinek, czy cołki? Kiepnięcia Arteusem. Atreusem. Teraz dotrzesz do misy. Aha. A, dawaj, misiu. Zaczynaj. Licznik ciepnięć Wspaniałe 3. drzewo, mężny człowiek we mnie rozpoczną życia bieg. Tak, to nasienie. Durny zakon. Licznik ciepnięć 3 mamy. A, więc to jednak drzwi. Ogólnie? No to ogólnie jest chyba 5. Tak mamy liczyć. No i ładnie, no mamy światło Altesheimu. Świetnie. Ten z rogami wrócił. Czego chce teraz? Godo do ciebie, nie słyszysz? Gdzie jest od języków te? Przecież na razie patrzę na ciebie, to chyba w Nienawidzę go. krzywiku. Z pewnością wróci. Dobrze. Naprawdę musimy wracać tam na dół? A widzisz inną drogę? Nie. Więc Ale pójdziemy jeszcze do Sindriego, co? Czekaj, bo laga miałem, chyba mam późnego streama po prostu. Mały się, jak zwykle, do przodu. FS. Człowiekiem przede wszystkim korzystał z mitologii nordyckiej, brytyjskiej, germańskiej jako jeden z pierwszych opisał na to na tyle, że dzięki niemu mamy wizję właśnie orków. Sprawiacie wrażenie, jakbyście się szykowali na podróż. W Midgardzie znajduje się opuszczona świątynia, którą pewien krasnolud przekształcił Pójdziemy. w magazyn. Zapełnił ją przeróżnymi skarbami zgromadzonymi podczas podróży po światach. Po światach? Które światy odwiedził? Co stamtąd przywiózł? Fafnir był, że tak powiem, agresywnym kolekcjonerem artefaktów. Im więcej miał, tym więcej pragnął. Żaden świat ani przedmiot nie był dla niego zbyt niebezpieczny. Raz zapuścił się w głąb Niflheimu po osełkę, wyobrażasz sobie? Co to musiała być za osełka? ta historia dokądś prowadzi? Tak, oczywiście! Tak się złożyło, że mam kamień Chowaną wejścia do kamerę mam. magazynu Fafnira. Może znajdziecie tam coś ciekawego? Fajnie. Dzięki, Sindri. Ależ proszę bardzo. A, i jeśli znajdziecie osełkę, to będę wdzięczny, jak mi ją przyniesiecie. Zaznaczymy to Jeśli sobie. udacie się do magazynu, zalecam ostrożność. Z tego co pamiętam, aż się tam roi od najróżniejszych paskudstw. Twój kumpel nie będzie zły, jeśli go okradniemy? O, nie, raczej nie. On nie żyje. Chyba. O, wybacz. Ależ wcale mnie to nie martwi. Tak się dzieje, kiedy ktoś podróżuje między światami i przywłaszcza sobie bezcenne skarby, które do niego nie należą. Nie ma sprawy. Uwielbiam pogaduchy. Kogo wolić? Fafnir, między ambicją a chciwością jest cienka granica. Aż jeszcze raz mi przerwiesz. Kogo bardziej lubicie, Sindriego czy Broka? Dajcie znać na czacie.
A my i ciśniemy te... Jegidy. Tak. No są 3 ciepnięcia tym... Przepraszam, 3 ciepnięcia. Broken top. Opowieść o 3 trollach. Obaj są super, ale nie wiem dlaczego chyba bardziej lubię Sintiego. O, widzę tu niektórzy tak. Fajna notka jest w nim. Fajna notka jest na nim w Ragnaroku obroku. No ale to nie będziemy tutaj spoilerować oczywiście. Pan nawet mi nie próbuj tu spoilerować. Kupy wojenne, no dobra. Sznupiemy, tu już nic nie ma. Dobra, idziemy tam. Wiesz, że stąd nie można wrócić na górę. Wiem. Nie, myślę, że jest... Tam to mnie intryguje. No i mamy kolejne łupy wojenne. Dobra. Sznup. O, Petra się zgadza z Hastar. No są... No właśnie też... Ja w sumie... Gdyby ktoś mi takie zadał pytanie, to było problematyczne, bo obaj są bardzo dobrzy. Oni są inni po prostu, ale obaj są bardzo dobrzy. Mogę stąd... Mogę śleść stąd. Mogę stąd... Nie wiem, czy... Nie mogę stąd zejść. Mogę powiedzieć. Nie, już nie rozumiem. A, tam są jeszcze drzwi. Mam to. To teraz popularnie robimy pitamy stąd i ja. Chcemy stąd wyjść, bo już mamy ten Bifrost, czyli te światło, ale to jest... Mamy światło. Dasz radę. Mamy właśnie światło Altesheimu. To co, czemu akurat 2? Nie lubię tej baby. O ty gadzino pieroiska. Niepotrzebnie to. Pomogłoby, gdybyś uniósł światło, żebym widział, gdzie strzelam. Użyj słuchu. Przystosuj się. Robię to. Nie, tutaj na zerowych. Jak mamy się przedostać bez kryształu? Znajdziemy go. Tutaj źle użyłem szału, ale przez przypadek tego użył. Nie powinienem go użyć.
Dobra, ale jeszcze sobie tu trochę posznupię. Może nie zauważyli. To lubię. Ojeru, no Bifrost to się, tak się mówi. Płonący. Dobra, to jak ktoś sobie to sobie przeczyta, to co Pieraz napisał. Baba Jaga jest wkurzająca, ani nie godej. Ani mi nie godej. Jakby nie patrzeć, to most według wiki. Według wiedzy uleci. Możemy iść dalej? A nie, tutaj nic nie zrobimy bez tego stało, więc idziemy do drugiego mostu z światła Altesheimu. Dobra. Co tam u was? Tak jest, dobrze, jeszcze raz go wani, dajesz. Tak, żeśmy w Kakodemonie, żeśmy kibicowali, teraz trollowi kibicujemy. Dawaj, śmiało. Dobra. Jaki jest bigo, dokładnie. A kto tu jest? A, jeszcze wyżej trzeba to. Jak jest za dużo larmo, to powiecie, to przyciszę to. Ja przypadkiem... Dobrze głoszę. No, bo dla mnie jest chyba trochę larmu. Ja przypadkiem nie podałem tej taktyki? Tak, to ty weź, tak. Tak, Szczepan, ja pamiętam, żeś ty to. A mamy 4 z łupów wojennych z 6. Fajnie było jakby... Iść dalej? Nie, to jest to już jest skrypt powtarzania, to nie... Zdjęcia dalej masz... Na pewno sobie z tym poradzisz? Wolałbym, żeby nic cię nie spowalniało w czasie walki. Zachowaj czujność i bądź cicho. No mówię, gdyby się nie... Kratos nie odzywał, to ja bym coś powiedział. To... Ściepnie to. Jak hop, cały most przeniósł, a ten se z kamolem biega i bodo, no na pewno coś się nie stanie, no kurde, no hop ma Alzheimera, widać, że to jest... Chopie, za dużo tego światła Altesheimu żeś chyba przyjął, hopie, na ten łuk. Bo już masz Alzheimera powoli. Skleroza, hop. Młody synek, a skleroza, ty. Co to będzie w Ragnaroku, te... Czy go do mnie... Upa! Chłopcze, strzelaj. Wiem, jak to działa. Dobra, dostanie, 4. 4, dostaję 4. Ile razy mam ci gadać, że musisz siedzieć cicho? Chłopie, jest ciemno jak pieruny. Prawie cię ci łeb ci tu ucięli. A ten jeszcze musi to skomentować. Czekaj, ale... nie było jeszcze jednego tego? Z drugiej strony. No. Nie, wszędzie, nie? Tu tutaj nic nie mamy. Dobrze, to wracamy. Jak sam się wpycha pod pięść. No, a się do gipsy, nie? Licznik ciepnięć. To się płaszę, że moja ex mi myszkę ma oddać za tydzień. Gratulacje. Topi teraz... To dobrze. Wreszcie,
Możemy użyć tej samej misy z piaskiem, która nas tu Dobrze. sprowadziła. No dobrze. Chcę się stąd wydostać. No, nie dziwię się tobie. Nie dziwię. Nie, ich gadanie, ich gadanie najlepsze. Czekaj, mówię ścisz grę. Teraz czekaj, no? Mówię ścisz grę i pójść w Fared Walk, wszystko żeby go nie słychać. Jak pregra widzimy się na dumie wtedy. Aha, a jak Fred gra, widzimy się na dumie, dobra, tak. Brawo. To jest teraz. No to znaczy Hasar ma rację, nie? Może to jest irytujące, ale jakoś właśnie te moje sznupanie oni jakby zagłuszają. No uzupełniają to, że tak powiem. To jest git. Było chyba wszystko popierane, nie? Nie, łupy wojenne, warto było. I jeszcze jedne łupy wojenne, czy musimy znaleźć? To będziemy sznupać. Chyba spartoliłem wszystko. Nie, bo to jest... W ogniu. Artek wkurza, ale musi być. Dokładnie. Po coś, no po coś on jest. No słuchaj, każdy po coś jest. Jakąś funkcję... Ojej. Przepraszam się. Ale jeszcze mieliśmy jedne takie te. Dobra, chyba wiem, jak szukać ostatniego. Wiem, że to jest tam jest krzynia, ale myśmy ją zdobyli ostatnio. Możemy już Curik. Skończyły mi się tematy do gadania. O, jak będzie Mimir, to dopiero będzie klachanie. Kurde, myślałem, że... Ja myślałem, że tam zostaniesz. Bo tu będzie ciężka walka już. To pamiętam. Walkę jeszcze poszło. A? Bo brakuje mi jednego tego. Jednego łupu. Chciałby go zdobyć. A, wyjdzie. Dyć. Makarena. Jest. Nie, to nie to. O ty grzybie. Wyganili mnie. Banda decydent. To nie znajdę. Trudno, potem sobie to znajdę. Kto się przestraszył? A to jest bot? To jest bot. To jest bot.
Niektórzy mówili, że gram zbyt ostrożnie, ale... Tak, czym się na krzyksze... No nie, odjechałem za bardzo! Czekaj. Nie! Moje krzesło mi odjechało. Mogliby nawet też zrobić drzewko rozwoju torbienia. Dokładnie, drzewko rozwoju torbienia. A to by chciał obejrzeć. Kto tam to tworzy, ma dużo pomysłów na trzecią część. Drzewko torbienia. Nie daję, bo nie wiem o czym on to. Co? Nie ten knefel, sorry. Ale jazem jest baran. Wiesz, ja strzelam Arteusem w niego. No nie! No ale to spartoliłem. Ale to spartoliłem pod koniec, źle nacisnąłem knefę, sorry. Ja myślę, że oprócz rzucania artkiem można by nim leć przeciwników zamiast toporem. Ja widzę, jak ładuje ataki i tak wiecie, za girę chyto i tak macha nim jak Rayman tą łapą. Wiecie, siarki mu do mordy wsadzić i ciepnąć. Dobra, nieważne, idziemy. Albo jak młotka używać, od razu otwierać drzwi nim. I wtedy powiesz Arteusowi, że słuchaj, jesteś kluczem do sukcesu. Dobra, jedziemy, cicho, bo wy mnie rozpraszacie, to jest super, nie? Ale czekajcie, muszę rozkupić. No. Nie. O, zaciął się, dobrze.
No nie, wiedziałem. Nie, co jest? Czemu on nie działa? Ale się odsunąłem. To mówi Stachu, jak on biegnie, czy mi się wydaje? O, nowe ataki mam później. Chyba, zaraz by czas na... O, udało się. Za drugim razem. Wiem, użyłem szału, czekałem na ten szał. Ja już widzę Walkirię, jak będziemy walczyć. To niemożliwe. Co on mówił? Mówił, że popełniliśmy błąd. Pomogliśmy złej stronie? O! Fajnie, to damy. Niech zgadnę. Zaraz mi powiesz, że nie powinniśmy byli się wtrącać. Wystarczy. Możemy już iść? To coś... Nie wiem, bo się... no. Gdy zleci na dół, to od razu szemleć. No tak, wiem. To nie, ja już... No. Pamiętasz odpowiedź? Tak, tak. Chłopcze, przeczytaj to. Chłopcze, co tu jest napisane? Rozmawiasz ze mną tylko, gdy czegoś potrzebujesz. Chcesz mi coś powiedzieć? Powiedziałem, że rozmawiasz ze mną tylko, gdy mam coś dla ciebie przetłumaczyć. Gdyby mama tu była... Gdyby twoja matka żyła, to w ogóle by nas tu nie było. Atreusie. Zapomnijmy o tym. Dobrze. No te łup wojenny to se potem znajdę tutaj. Nie, bo tutaj... Nie, no ale tu po coś to było. Tu już tu jest uzasadnione, dlaczego nie jest zły.
Jak będą zdobyli ten światło Altesheimu, no to... Nie, nie, tutaj nie ma cieplenia. Eee... Jakiś ty litościwy. Nie no, ja po prostu też, ja się zawsze staram zrozumieć też tego synka, nie? No on też nie ma łatwo i wiesz, i na przykład jak ja widzę uzasadnienie, dlaczego jest zły i on marudzi, no to jest normalne i to wiesz, to nie jest jakby nie jest litość, tylko zrozumienie, tylko czasami się no nie odzywasz w ogóle niepotrzebnie, jak nie ma uzasadnienia, no to wtedy, nie? Ale tak, no to trzeba tego synka wysłuchać, nie? Bo łatwo on też nie ma, nie? Chodzi o to, jak mu przeszkadza swoim gadaniem. Tutaj co, no wracali i powiedział, co mu się nie podobało. Dobry rozwój postaci, dokładnie. Wiem, że wiem, ale nie było coś jeszcze... Nie było jeszcze jednej takiej wiecie... Było, ale to nie tutaj. Albo tutaj? Tu, właśnie, wiecie. Oj, runa. To co? Wiecie co to jest? Wiecie co z nim zrobić, nie? Wiecie! Jeden wyjdzie czy dwa? Arteus, bierz. Dobrze, brawo. Tak, trzymaj. Tam biegniemy. Ale namierzaj ich. Nie zostawiaj mnie! Nie, no tutaj się o taka moneta też teraz zahaczy. Mierzenie nie musisz mierzyć, tylko po prostu wystarczy namierzyć, żeby on strzelił. Wystarczy, no mierzyć, żeby on strzelił, w sensie najechać. No wiem, wiem. No to co chcesz tracić. Okej. Że mi się tutaj to zapisze. Nie, no, to zdobędziemy, bo to warto. Bardzo agresywny. Nie wiem, czy damy im radę. Wiecie, panie, ale o nich jest dwóch. To jest problem, że ich jest dwóch. Był jeden. Bo teoretycznie powinniśmy to później zrobić. Ale... Oby się to zrobić tylko. Spróbujmy z sam Atreusem to zrobić. Bardzo agresywny boss. Nie damy rady tego zrobić. Spróbuję jeszcze raz, jak nie to potem to zrobimy. Nie, oni są za agresywni. Ja muszę mieć więcej... Muszę mieć więcej zdrowia. Do tego synka, na pewno. No...
A, tu dalej ten, no. Walkiria. Kurde, to ja jak my z Walkiriami damy radę. Można było kąty robić, ale to ciężko. No ja, ale na jednego. Ten drugi też jest taki agresywny, bo ma długie, on ma naprawdę, znaczy ma szybki doskok ma w tych atakach. Więc tu sobie damy langsam. I posznupiemy później tutaj wrócimy. No nie, no bo tutaj widzę, że mimo, że nawet mam trochę placu, to nie, jeszcze nie. Tu musimy mieć więcej ogłuszeń i tak dalej. No nie, to nie jest ten level, bo widać, że to jest 4. level, a my mamy drugi, albo nawet... Który my mamy level w ogóle, to jest dobra ten. Mamy drugi, a to był 4, więc no nie, no 2 levele to już jest... To wrócimy sobie tutaj później, a my cisnemy dalej, już jest godzinka. I wyjeżdżamy z Altesheimu. To jest jej koniec, no prawdopodobnie, zobaczymy. Ojcze. Widziałeś ją? Kogo? Wiesz go. Nie, nie było jej tam. Pewnie i tak cię to w ogóle nie obchodzi. Wasz słowa, chłopcze! Póki nie dotrzemy do celu, jeden z nas musi pozostać skupiony. To, że milczę, wcale nie oznacza, że nie cierpię. Opłakuj ją jak chcesz. I mnie pozwól na to samo. Przepraszam. Nie wiedziałem. No też skąd, ale też ma skąd. Skąd miałbyś? Nie znasz mnie dobrze. Wiem, że nie jest ci łatwo. Pięknie. W świetle wydawało się, że minęła chwila. Jeśli to cię pocieszy. To dobrze wiedzieć. Naprawdę. To jak, wracamy do Midgardu? Zmierzyć się z czarnym tchnieniem? Czy chcesz coś jeszcze zrobić w tym świecie? No wracamy, nie? My się potem... Jak coś, to ja się muszę off-stream, albo nie wiem, na Discordzie, na Afterku kiedyś możemy to odpalić i będziemy tak właśnie trudnych bossów, bo i tak muszę ich pokonać, bo Walkirie będą dramat. I ja pamiętam, sobie przypomniałem, że ja zdobyłem wszystkie Walkirie, tylko tej ostatniej nie umiałem pokonać. To było chyba na tym poziomie trudności też. Ratuje się biedne dziecko z Podlasia, które podróżuje pomiędzy światami, zwyczajne życie... Lasienina, ja. Myśmy tu żeśmy strzelali, bo się z tych... Karbu Fafnira pójdziemy pewnie, ale to myślę, że razem z tym. Z kolejną postacią, co za nim będzie podróżowała, bo zawsze coś fajnego doda, nie? Historia, że no ta gra według mnie jest świetną historią. Jesteś spostrzegawczy. Słynę z oka do szczegółów. Do dzieła! Masz zgubione przedmioty. Jakie zgubione? To przedmioty, które pozostały na polu walki. Ktoś do men... Co ty gadasz? A, nawet jak ten. O, super. O, nawet jak ten mi się... O, elegancko, to mogę na... To Curigmom. Fajnie. O, tu było git. Ten to był. To serce pradawnego mam za mało. No i myślę, że dzisiaj chyba Mimira odblokujemy. Pachnie. Byłem przypięty do drzewa. No tak, zaraz tak będzie. Ale to... Wpadnijcie niedługo! Nie, my wpadnie. Potem sobie jeszcze pójdziemy po sznur. Ojcze, muszę coś wyznać. Te głosy w mojej głowie, słyszałem je już wcześniej. Gdy poznaliśmy Broka, jego zwierzę ostrzegło mnie przed czymś, co kryło się w drzewie. Dlatego nie chciała przejść. Powiedziała ci? Ja czułem to, co ona. To, czego się bała. Jeśli znowu się to zdarzy, powiedz mi. Rozumiesz? Obiecuję.
że on tu automatycznie sam biegnie. No dobra, to idziemy do hołdy. Chyba, że jeszcze coś będzie. Kruk, jak kruk? Nie, nie było kruka. Muszę do haźla, dokładnie. Nie było kruka, co ty Kaj? To na moście? Trzeba. Zgubiliśmy się? Nie. Ale to nie to. Było kakania, ale chyba zbyt. No właśnie. Taki charakterystyczny dźwięk. Przeczytaj. Dobrze. Ale dziękuję, że jesteś spostrzegawczy. Co mówią? Coś o odwiecznej wojnie o światło. Myślisz, że dobiegnie końca po tym, co zrobiliśmy? Nie sądzę. Nie, nie ma. Idziemy. Ktoś ich chcą nas zmylić, no. Bo ja jestem bardzo wyczulony na ten dźwięk. Jest wyczulony na to, więc... Raczymy. Ale dziękuję, że jesteście... To bardzo dobrze. Ojcze, muszę do Hachla. Chłopie, albo nie, w łajbie już tak zrobił. Co? Zgubiliśmy się? To krótkie Odyna, inne odgłosy wydałem, takie mniej naturalne. Tak, takie bardzo wysokie tony. Tu sobie potem pójdziemy, wam pokażę, o co chodzi z tym. Rokanie. O, ale my idziemy. Abym sobie dłużej pograł w tą grę, no ale Co nie teraz? mogę. Mamy światło. Do Midgardu. Ale ja wiem, że to jest... Jakaś krzynia była. On niszczy ten kryształ, patrzcie. Super. Ale szczegóły. O. Zbieraj te odłamki. Wiem, żeśmy stację mijali, trzeba było powiedzieć. W Ragnaroku normalnie wydają. Ej, dziękuję, ale Ragnarok mnie na tą chwilę obecną nie obchodzi, bo jak w niego nie grał i nie chcę wiedzieć, co... A dziękuję, Fredgram, masz nową witkę. Moja babcia. O, pozdrawiam serdecznie. Umy. Znaczy tak jest po śląsku po prostu. Serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiamy wszyscy. Bo jesteśmy w Alpesheimie. Obracamy Jotunheim. No to tutaj nie ma tej wieży na razie. Valheim jest niedostępny. Pozwiedzamy sobie na Muspelheim. Te wszystkie światy nie są otwarte. Tutaj dopiero w Ragnaroku będzie reszta tych. To niedostępy. Też nie. Helheim jest zablokowany. Alfheim. Dobra. A Midgard jest w centrum. Dobra, to R. Jedziemy. Babcia też pozdrawiam. Niesamowite, Dziękuję że wszystkie bardzo. światy zajmują dokładnie tę samą przestrzeń. Ten pokój umożliwia nam podróżowanie bez ruchu. To zastępuje loadingi. Wróć do hołdy. No to dobra, to cisnemy. No, otwieram. Dawaj, nie. Ja już nie będę się zaciął, ale... Brok! Wróciliśmy z innego świata i spotkaliśmy twojego brata. Znaczy, nie w tej kolejności. Pozwoliłeś temu oszołomowi dobrać się do ostrza? Hm? Wiesz, że stracił swój talent, nie? Kunszt po prostu go opuścił. On chciał pociągnąć mnie ze sobą. Pewnie pokpił sprawę. Wręcz przeciwnie.
już nawet ślepa świnia czasami znajdzie trufle. Ale wiesz, co liczy się najbardziej? Konsekwencja. A to zobaczysz w całej mojej robocie. Co zrobiłeś? Ulepszyłem go. Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę. Czego chcesz? W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. A może już nie żyje, bo nie odzywał się od jakichś 100 zim. Tak czy inaczej, moglibyście go dla mnie odnaleźć? Też jest krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług. Poszukacie? Jeśli będzie nam po drodze. No tak, rozumiem. Nie lubisz się trudzić za darmo, co? Dobra. Andvari zrobi dla was coś specjalnego, jeśli go odnajdziecie. Ten kamień wejścia otworzy wam drogę do kopalni. Dobra. Będziemy sobie robić oczywiście te poboczne. Alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie go. Wiem, że z tym się zaciął. Nie, nie, nie. Na urodzinę mi trzeba ten. A z jakiej to krainy powracacie? Niech zgadnę. Z Alfheimu? Skąd wiedziałeś? Wszędzie poznam ten zapach. Spędziłem tam całkiem sporo czasu, ale już mnie tam nie wpuszczają ze względu na pewien incydent. Kałowy. No nie wiem, czy twój ojciec będzie zachwycony, jak opowiem ci niecenzuralną historyjkę o kradzieżach i pochenduszkach. Co? Nie oceniaj mnie. To od was wali elfem. To rozbudza wspomnienia. A teraz sio! Mam sporo roboty przed sobą. Jest. Hej, nie spotkałeś może takiego obdartusa gdzieś twojego wzrostu, co nie czuje bólu i gada jak pijany, choć pewnie jest tylko przygłupi. A myślisz, że ja go lubię? Gdybym chciał zadawać się z asami, otworzyłbym sklep koło burdelu. Albo areny. Albo burdelu na arenie. Czy on powiedział Asami? Chodzi o bogów? Nie. Brok, co wiesz na temat węża z jeziora? Azoki łapał. Wiem, że jest kurewsko wielki. A, dobra. No nie, ja mogę tu siedzieć i go słuchać. To są świetnie napisane Jasne, te sklep dialogi. otwarty. Jak ktoś mi powie, że się nie, że po polski ten nie jest dobrze napisany, jest dobrze. Damy to. Mój uśmiech odstraszy pewnie większość wrogów, ale po co ryzykować? Nie, to już. Tak, chłopcze? A synkowi byśmy też dali. Wunsz. Wunsz! Wiem o jakim wężu gada, ale nie pamiętam jak się nazywa. Czegoś zapomniał. O, też wiem. Ale ja to... Większa losową statystykę. Gdyby losowo. To jak? Chcecie posłuchać złotych myśli Broka? Tak, dawaj. No właśnie, tak, tak. Jormun Gantr. Ale ja chcę posłuchać. Tutaj, to z tego później będziemy korzystać. Znaleźliście dla mnie może tego alchemika? Nihilnowi. Ale świetnie, świetnie, świetnie. Pamiętasz, jak wrócić do czarnego tchnienia? Pewnie. Musimy przejść przez most do wieży Vanaheimu. Wracamy do Czarnego Tchnienia, czy trochę pozwiedzamy? Twój wybór. Jak chcecie jeszcze zwiedzać, cisnemy pod tej hołdy. Wiecie co, ja bym pocisł pod to hołda, bo będziemy mieli jeszcze chopa, który będzie opowiadał nam lore tego świata. Płynęliśmy koło tego posągu Tora, gdy opuściliśmy jaskinię Wiedźmy. Jaki to kierunek? Jest późny ranek, słońce jest tam, więc... Południe. Południowy zachód? Dobrze.
Dobrze. Cisnemy. No, cisnemy, bo mówię tam, to warto, warto. Kolejny zaubry? Ło! Nie, co ty nie powiesz? Ale mnie wnerwia. O jest, Zerkusie. Nie, tutaj już. Mamy radę. Jak my mamy Walkirę na tym poziomie trudności podejść, to jest po prostu... Już prawie! Ło! Udało się. Jak? Ujdzie. Ojcem jest Loki, taka ciekawostka. No to fajnie, to fajnie. Dobra, idziemy się, bo musiałem nad tym wężem, co był. Dymy durziaja. O, tutaj. I my tu... Dalność da. Ciężka to była walka, ale dało się. Tych też nie odczytam. Ale są inne niż tamte. No i teraz widzicie. Nie odczytam ich. O, hopie, do czegoś ty się... O Jezu, Darkusia, żeśmy się wpartolili znowu. Dobra, jedziemy, próbujemy. Jasne gwint. Dobra, leżymy. O, nie było szans, 6. level. Baba z gaga, no. O kurka. Teraz mówi jazda, kiedyś gizda. No to jest właśnie rozwój postaci w tej grze. No, potem się to... Nie no, nie wszystko naraz, czy nie od razu. Spójrz. Magia wiedźmy wciąż pokrywa plugawe pale. Zaoszczędzimy trochę czasu. Aha. To dobrze, to dobrze. Ładnie. Dosyć widlów. Nie ten kruk. Wiemy już do czego to... Tutaj jest, dobra.
Zobaczymy jak nam pójdzie, bo planowe do 20, ale zobaczymy jeszcze, jak coś to się może trochę przyciągnie, zobaczymy gdzie będziemy na koniec. Popatrz. Ciekawe, kto to zapisał. To był Rajmund ze Spuchowa. Ja się właśnie wróciłem, czy nie? Otóż nie. Ale to jest Sindri. Znaleźliście coś ciekawego w magazynie Fafnira? Na przykład osełkę? Nie no, potem pójdziemy. Nie, to już nie. Widzę, że wolicie dzieła mojego brata. Nie macie gustu. Przygotuj się! Brawo, Fred. Już prawie! Jazda! Za tobą! Uważaj z tyłu! Dobry strzał! Wybacz, jeszcze chwilę! Dobra walka, dobra walka. Ale tak już, mówię wam, to dobrze, że nie wzięliśmy najtrudniejszego poziomu trudności, bo byśmy stali. Tak, jestem bardzo zadowolony, że cisnemy w miarę wartko. To było do zabrania, nie? Atreusie, za mną. Zaraz będę! Myśmy zebrali. Dobra, idziemy. Nie możemy do tego wyleźć. Ej, to jest. No ba, ten tam włazi. Bardzo dobrze. I łódź ten tam. Tutaj. Przygotuj się! Tego dalej nie zdobędziemy. Jazda! Wybacz, jeszcze chwila! Mogę działać. A, tego też nie Zarośla rozbijemy. hel. Nie spalisz ich i nie potniesz. To gdzie mam iść? Tyłu! Jak mogłeś mi powiedzieć? No kurde, patrz, jakieś pieruńskie wilki mnie tu... Windą, no właśnie, ale winda chyba nie działa. A, działa, dziękuję bardzo. Ja, richtig, no myśmy tak z tą, z Freją żeśmy jechali. No już wam zaspoileruję, że ta wiedźma to Freja, no. A gdzie za... No, a tu Ojcze, jesteś. Może ja mógłbym ją teraz ponieść, Nie, ale... mówię nie. Dobrze. Jak myślisz, kto wyrzeźbił tę twarz? Ty lepiej się znasz na tych rzeczach. Dzięki. Patrz pod nogi.
Chwila nieuwagi może nas opóźnić. Wiem. Też tego nie zdobędziemy. Kiedy fanem... Czarne tchnienie. Co zrobimy? Sprawdźmy, czy wiedźma miała rację. Nie wiem, czy fanem mamy ze streamów będzie, no nie wiem. Nie powiem ci, Szczepan. A, musimy pójść do przodka. Dobra. To działa! Miała rację! Chodź, czas to dokończyć. Więc idziemy rozpylić prochy tej i kończymy gierkę, więc fajnie. Polecam. Ale no, jakby się tak jeszcze... Legendami. Się trochę jeszcze tak sprężył te... To ty, Mimir, czy... Droga przed nami. Nie przejdziemy. Musimy się wspiąć. Ale bym skoczył na plery, nie? Zawsze jest fany na Steamach. Właśnie, ja nie muszę robić. Wiesz, Pierch. mama mówiła, że giganci często odwiedzali góry Midgardu, zanim zniknęli. Zniknęli? Tak, pewnego dnia po prostu odeszli. Nikt nie wie czemu. Może wrócili do domu. Do Jotunheimu? Możliwe. Ciekawe, czy wyrzeźbiona twarz była hołdem dla jakiegoś ważnego giganta. Ujście! Dotarliśmy! Czarne tchnienie. Chłopcze. Chłopcze. Synek, ciśniesz piszy. Był na wrotach do Jotunheimu, w świątyni Tyra. Giganci tu byli! Panie... A To jest jeleń? Nie kojarzę żadnego giganta z głową jelenia. Ciekawe kto to. powiem ci, tak patrzę na ciebie, to największym jeleniem to żeś ty na razie. Na razie. Nie ma przejścia, ale widzę misę. Co tam jest napisane? Ni zwierz związany, ni więzień w pętach, ni drzewo w ziemi mnie nie pamięta. Teraz na plądrowanie. Nic. Podłoga. To nic nie znaczy, czegoś brakuje. Do drugiego kryształu. Może jest to drugi kryształ światła. No dobra, ale Snek pomyślał. Widać, no, jednak jest jakaś refleksja, coś myśli, szukamy. Jestem gotów! Mogę już ruszać! Dobra, jest na tyle silny, żeby dwóch pokonywać. Dobrze. Jest dobrze. Pierwszy wybuch wojny w serii Kot D&D. siedział tam na górze. O, oczywiście. Wiesz.
razie nic nie zrobię. Ale jak weźmiemy to, no to wyjdzie. To miejsce było ważne dla gigantów. Poddają nas próbie. Czy tu o tyrze już będzie? Tu w ogóle jest cały czas o coś o tyrze. Dobrze, to ma sens. Już prawie to widzę. Chłopie, to sobie brylę załóż. A i mamy cyk. Runy! To rozwiązanie? Wolność. Zgadza się. Śmiało. Dobra. Frelsa. Miało. Co się dzieje? O, spodziewałem się mostu. Kolejny sprawdzian gigantów. Nie bali tak szynia, ale my tam wrócimy. W tym uchwycie jest kryształ. Zapalić go? Jazda! Lepiej, prawda? Nie. Te przejścia są chyba za wąskie dla gigantów. Z czego się śmiejesz? O, mówisz poważnie. Zawsze mówię poważnie. Zapomniałem. Mama mówiła, że nie przepadasz za historią. Giganci to rasa jak elfy czy huldry. Nie muszą być wielcy. A wąż świata? Dobra, wąż świata jest akurat całkiem spory, ale nikt poza nim. Taka z bossem się chyba zbliża. To spoilerowanie. To przynajmniej do tej... Wspomniałem, że jeszcze w tej hołdzie się dużo bieremy. Oj, będzie tu trochę roboty. Trzeba się uwinąć. A myśmy sobie... Nie? A, wąż jest ważny dla fabuły, to się... To się zgadza. Nie, nie bierzemy tego. Wejdź do gniazd. Co twoje imię ma? Dobra, nie, Fred, zaprzyj się. Kurny po... Gańba. No nie, ta pierońska wiedźma. Jeszcze sekunda! Nie. Czekam! Dobra, udało się. Zobaczymy, czy coś zostawiły te pieroństwa. To chyba nie. Co to za linki tutaj? Tak na przyszłość proszę linków nie wrzucać na czat. O, wiemy co to, słyszymy to. Jazda!
Na Discorda, tak, tak, na Discorda. Dziękuję Hasar za moderację wzorową. Dobra, mamy krzynia. Ale ten... Co on zrobił? Aha, dobra. Ja nie wiem, czy ja to... Tu jesteś. Jej! Ale czemu mi knefle nie działają, że nie mógł czego zrobić? Nie mogę E nacisnąć. Czemu ja się tutaj... A gdzie to jest skrzynia, czy ja... Czemu to mi coś nie działa znowu? Ja chciałem to przyspieszyć i mi nic nie działa. O co chodzi? Zrobimy rozpocznie od punktu kontrolnego. Będziemy jeszcze raz się z nim prali, no ale tu nic nie działało, więc no. Super, kolejny upiór! Uważaj! Sekunda! Uwaga, ojcze! Załatwione! Jazda! Zorowo zrobione teraz. Jazda! A tu już te są zdobyte. No teraz działa, trzeba było zrestartować czasami. Dopiero się ogólnie odbija od przeciwników, w sensie od jednego, drugiego na pojedyncze. No później będzie taka umiejętność. No. Jazda! Gotów, ojcze! To ja go nie widziałem, on mi się z życi pojawił nagle przede mną, czy co? O co chodzi? Ale mamy odtąd. Dobrze, jest git, jest. Ruszamy na niego po prostu. Jazda! Nie mogę! Powalę go! O, no trzeba było to pójść. Zaczynam chwytać. No.
Może być. Ładnie zagrałem. Skąd wiedziałeś, że tam jest? Bo widzę, nie jestem ślepy. Dobra, ale tu będzie coś... Tu jest ta skrzynia, nie? Kurde, ale tu będzie zagadek teroski. No i tak z tą skrzynią trzeba by, no patrzcie. Aj. Mogę puścić? A, mogę to puścić. Jest BNR. BNR. No dobrze. Za tobą było. Aha, dobra. To jest N. BN. To czekaj, i R. Gdzie było to ostatnie? I powinno się otworzyć, nie? Ja. No i ładnie, ładnie, ładnie. Bardzo się cieszę. Kot tak. Hello. To se zostawimy, bo ja... Trzeba będzie... Chłopcze, kolejny kryształ. Ładnie, ładnie. A co u kocika, Fred? No co u no kocik dzisiaj, no ze mną oczywiście zawsze rano przyłazi do mnie. No to samo, no mruczy. Się tylko. To miejsce jest, Martwe. chciałem powiedzieć, pradawne. Ale w sumie racja. I mruczy. Pasiorek bardzo dobrze ubrał. Szukaj ten kryształ dodatkowy. To mnie zastanawiał. Coś... no dobra, no będziemy trochę przeciągniemy jak coś. No. Atreusie, za mną. Zaraz będę. Ja nie wiem, kaj mam iść. Pójdziemy najpierw tam. Teraz się czuję trochę jak w Wukongu. Taki sam klimat. Podobny klimat. Pięknie, tak jest, Fred, bo to kółeczkę trzeba robić. Oj, sorry. Kiedy? Nie jestem gotów. Ale to było dobre! Za kadzidełkiem wylewu. Aha, no tak, no przecież. No, żeś powiedział tę wirę, bo to... Zapomniałem. Nie jestem gotów. Oddał 4 strzały. No i czego nie rozumiesz? Dobra. Tam trzeba iść normalnie. A że my mamy nas... Znaczy, że ja mam nasrane, przepraszam, w głowie. To idziemy dalej. Idziemy tam. No i tam nas się... Nie, czekajcie, najpierw wyczyszcza to wszystko. Jeszcze coś wyskoczy. No z jednym to się super bawi. O,
O, dobrze, że tak tutaj najpierw. Draug, za tobą! Nie jeden, tylko kilka. Jazda! Ło, co jest? Uwaga! Jazda! Bardzo dobrze. Atreus jest prawdziwym bogiem wojny. Dokładnie. A taktykiem mega. Jazda! Chłopcze, Pytaj. Tak jest! Indra się za winklem, dokładnie. A to... Ciekawe. Chłopczy. Dynek. Wielka góra. Jakieś są potem... Możemy zrobić sobie takie czytanko na Discordzie. Na Afterze. O historii, jeżeli chcecie oczywiście. Coś takiego możemy walnąć. Mogę wam czytać sam. Dobra, to było wszystko, ale lecimy dalej. Bo historia jest, jak widzicie, fajna. Trochę dużo tych ciał. Wyglądają pysznie. No to już jest czwarty... Nie, i co widzisz? No, to chyba ludzie, a nie giganci. Właśnie, łowcy skarbów. Widzisz pułapki? Faktycznie, jak dobrze, że je uruchomili. Ciesz się, że nie wstali z martwych. A, walka z bossem, no. Tu będzie boss chyba. Chyba. Posąg! Dotarliśmy! My nie jesteśmy łowcami skarbów, my po prostu tylko plądrujemy. Czytaj. O! To Durathror. Jeden z 4 jeleni na drzewie świata. Miał pilnować wejścia do Jotunheimu, gdy giganci śpią. Myślisz, że tam jest? Nie wiem. Obrubnik. Kolekcjonerzy. Wszystko tak można nazwać, nie? To jest straszne. Chłopcze, Tak jest! Widziałem już to pismo. Jazda! O, tam jest dziura, patrzcie. Żeby dało światło pewnie. Tyczkę tak. Idziemy dalej. Jeszcze moment! Ja strzelam na R i naciskam F jednocześnie. Ja nauczyłem fajnie to rozgraniczać. Fajnie nauczyłem korzystać z tego. Jazda!
Dobrze, Arteus, jako strzelec powinieneś być na samym przodzie, o to chodzi. Dokąd teraz? Naszym celem wciąż jest szczyt. Musimy iść w górę. Nie przyjdę. Najwyższa góra światów. Mama widziała, że to szczyt gigantów? Nie. Jej prośba była bardziej zawiła, niż mogła się spodziewać. Że tu pójdziemy. To, że nie wpadłem na pomysł licznika. A już ktoś na pewno policzy. Może zacząć śmiało od 50+. A no tutaj. Taka ciekawa. To idziemy dalej. Kryształ się później przyniesie. Dobra. Jademy durś. Wchodzimy na wierch. To chyba imię. Hraezli, czyli groza. Co to? Dziwne. Jest tu świeca splątana sznurkiem i skóra jakiegoś zwierzęcia. Jakiś lampion? Ale nie ma knota. Na nic nam się to nie przyda. Bifrost oświetla nam drogę. Ej, kto zapalił te pochodnie? Na co one zmarły? Bądź czujny. Nie, tutaj jest po prostu. A już jak się otworzył. Ja. Ja sprawdzimy. Bo mamy tu krzynia. Halo! Przestań! Przecież ja tylko... Dobra. Chłopie, masz tu plac martwy, a ty... O. Duży plac. Dobra. Serce góry, herce hołdy. Co to takiego? Gdzie jesteśmy? W kopalni. Jeśli chwytak dosięga szczytu, nasz cel jest blisko. Dobra, dzisiaj gramy do hołdy jak coś. Go użyć. To jest żyć. Raczej już nie pojedzie. Ten żyje. Że to się będziemy prać. Ta maszyneria wygląda na krasnoludzką, ale kamień obrobili go jotunowie. Może giganci nie tylko kopali wewnętrzne rury, ale po prostu tu żyli. Tego teraz nie rozwalimy, ale to rozwalimy. Ja jakiegoś tak pójdę do sklepu i... Nie no, tak prawnie. Mamy tu... Schody górnicze były, dokładnie. Co to znaczy? Dobrze. Zabawne. Co takiego? Ktoś tu napisał tylko dla jotunów, a ktoś inny dodał
i krasnoludów. Mamy też się wpisać? Nie. A mi się też wpisać, super. Tam potem... O, tutaj. Dobra. No to otwieramy Wygląda to. na to, że coś tu jeździło. Pojeruna. Chyba wiem, jak to działa. Chwytak jest tutaj. A jeśli ruszymy to... O nie! Lina chyba utknęła pod skałą. To było lekkomyślne. Tak wiem. Jezu, jaka jest różnica wzrostu między nimi. Jaki on jest, jakie to jest bydle. Zacięło się. Ale może wejdziemy na górę tamtędy, kiedy już zajmiemy się nimi. Wiem, że tamten idzie z... Aj, nie. Odczep się od niego! Rany! Wybucha! Drog, za tobą! Nie, no lecę. Gotowości! Ogień nad nami! No kurde, ile mam? Jaki z dymy jest baran. Chciałem ciepnąć, a nie wyszło. Sobie świecił ewidentnie, dokładnie. Masz jedno zadanie, bądźmy ostrożni. Co robisz? Halo! O nie, nic mi nie wychodzi. A, fajnie, żebym powiedział, dobra robota. Uważaj nad tobą! Dobrze wykorzystany szał był. Spisałem się, nie? Lepiej. Tak jest, bardzo dobrze to robi. Jakby jeszcze tak nie dar, to by było git, ale tu przejdziemy. Atreusie, Tak za samo, mną. tak samo myślę, że Kratos to Przepraszam, typowy Polak. zamyśliłem się. Masz topór, to nie wkusz jej zwyczajnie po gębie, nałóż pięścia. Dokładnie. Tak się właśnie zastanawiałem. Kto obudził wszystkie draugry? Wszystko jasne. Od początku wiedziałeś, jak gołęść czarne tchnienie.
Nie myśl sobie, żem cię mógł tamtędy poprowadzić, ty kupomięcha. Wiem, jak obejść większość rzeczy, a już zwłaszcza tutaj. Tak się składa, że swego czasu mój ród tu zawiadywał. Podrasował pułapki jotunów, a do tego zmajstrował okrężne ścieżki. W końcu szczwane z nich lisy. To mi przypomina. Uważaj ta na pułapki. Co udało się wam znaleźć? Kość topora, o. Znaleźć minus szczęście. Obrona minus ten, ale witalność... To damy, to damy. Dokąd teraz pójdziemy? To naprawdę solidne materiały. Przy twoich przygodach może wytrzyma jeden dzień. Kurde, ale... Nie, i tak nie miałem. Zapraszam ponownie, a teraz wypierdalać. Przepraszam. Ta gra jest. Rany. To miejsce jest ogromne. To w końcu góra. Wielka. Też czegoś jeszcze nie pominąłem. Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Wiem, dobra, Rodzi to. się wam znalezienie go. Ale to musimy trochę dokoksić. Lecimy dalej. Family friendly content to takie rzeczy. Nie, to nie jest. Znaczy. Tu E, jest tunel, ale nie zmieścisz się. Idź sam. Dobra. To jest nie family friendly, ale jak wpuszczasz ten God of War'a, to tam jest, że ostrzeżenie, że jest taka gra. Bo ja mam. Ja jestem. Ajajaj. Żyjesz? Nie. Pewnie. Ja słyszałem kruk. Ale dobrze ja to zrobiłem. Nie, jest tam, słyszę. Ogień nad tobą! Jeszcze chwila. Zrobiłem unik! Justa! Wrogowie są silni. No są.
Możesz go przesunąć? Wygląda na ciężki. Pewnie, że mogę. Albo chodź tu. O, ile tu rzeczy mogę zebrać. No słyszę go jak pierun. Co mu się stało? Zdechł. No, wiem. A temu, no. Jak będziemy na moście, to na pewno. Nie ma. Wiem, że jest problem. Jej! Dałeś. Most. Będzie ściepnięcie. Czekajcie. Muszę. Mieliśmy się? Ja tu idę. A, ja to muszę pociągnąć, dobra. Ruszył się! No i koniec. Wagon jest przywiązany. Widzę. Już. To już nie jest przywiązane. Chodźmy! Mamy żyćko na dole. Dobra! O, właś tu, Może pierunie. spróbujemy przejść przez tamte wrota. Tylko naraz, chłopie. Jazda! Okej. Spójrz! Następny lampion! Zniszczony. Zostaw. Do czego one służą? Jest w nich coś niezwykłego. Czuję. Czujesz to? Czuję? To działa! A, tam, patrzcie, tam był ten, tam jest Walkiria. Ale my jeszcze wiemy. Okej. Skrzynia. Dam głowę, że jest tego więcej. O, do dna. To znaleźć kim. Wszystko. A tutaj przeniesiemy, nie?
Mamy dalej. Chłop wszystko demoluje. Wandal, dokładnie. To jest skandal i wandal. Zostańmy jeszcze. Na pewno coś wymyślimy. Raczej jeszcze tu nie zrobię. A, no tego nie stworzę. Musimy uwolnić linę. Może się uda, jeśli przeciągniesz wagon. Chyba jest tam. Czekaj, chłopie. Musimy trochę posznupać. No to ulepszy. Dobra. Jesteście... A? Szkoda, że mamy tu nie ma. Nie, to nie będzie. Teraz ten kamel trzeba. No nie. Hamuja te Udało się! Teraz koło linowe powinno zadziałać. Może otworzy nam drogę. Ale jest jak silny. Dobrze. To chyba wszystko. Okej, te zejdziemy. Jazda! Co jest? Znaczy... Uwaga, z tyłu! Mogę już ruszać! Jazda! Jedna taktyka, co? Powiedz kiedy!
tak to będziemy się brać 8 lat, nie? No ale to jest najlepsza taktyka. Chcę zrobić to za pierwszym, za jednym zamachem. Gotowości! No i prawie będzie miał połowę HP. Na prawo! Jazda! Uwaga, ojcze! Uważaj! A, no jednak tak jest szybciej. Dobra. Czekam! Dobra, tak jest szybciej, o wiele szybciej. No nie gadasz, że jak koj pnę przez coś takiego. Robi się niebezpiecznie! Zostało tylko 3! Jazda! Walczyli! O kurde, ale... Ale chciałem wziąć, wiecie, bo ja chciałem wziąć... Wiecie, chciałem wziąć życie tutaj. Udało się. Udało. Jeszcze chwila! Jazda! Wracamy do koła. O, udało się. Mrożący płomień, o, fajnie. Ledwo się przeżyli, ale weszło. O, Gizę zamiast. Wracamy do koła. A nie tu? A nie, to jest Surik, dobra, to jest... To wracamy do koła. Oj, ale ledwo, nie? Ledwo to się udało. Jednak to ciepanie na wszystkich tak super nie idzie. To działa! Mamy chwytak! O, no i znowu. Co ja zrobiłem właśnie? No? O co chodzi? Ładnie, ale początek nie począłem tak ostrożnie. No wiemy, właśnie też tak... No, też tak, ale wiecie, lepiej... Lepiej tak niż ten. Wiem, że czasami za bardzo ostrożnie podchodzę, tak jak czasami w Wukongu. Bo do trolli trzeba normalnie jakby... Ale... Ważne, że przeszło, nie? Ważne, że jest. No i co? Jest tu sporo ciekawych miejsc. Fajnie, ale ja chcę. No tam, ale tam jeszcze nic nie zrobimy. Żeśmy sam byli. Chłopcze, nie dotykaj tego.
Też. Znaleźliście dla mnie może... Nie, dobra, nic nie, nie masz nic nowego do zaoferowania. Czemu się nie chce chycić tego, co? O co chodzi? Czemu ja nie mogę iść do góry? Nie rozumiem, albo czekajcie. Zrestartujemy. Trudno. Chyba po bossie mi się ten... Tak, po bossie. Resetuję. To działa! Słuchajcie, nie żebym sugerował coś, nie, ale brakuje tylko, jest 80% na świąteczne gyszynki, moi drodzy, w donate'ach, więc no, już sugerował, jakby tak była pełna suma, to bym się prosił. Ja no, zachęcam oczywiście do donate'ów, link są warte. Oj, to słuchajcie, to co to widzicie, to nie jest pełne. A, bo muszę to właśnie. Pasuje! Idealnie! Kapłek się. No to co, furgomy? No furgomy. Zaczynamy! Zawiezie nas na samą górę? Wkrótce się przekonamy. Czuję tu coś dziwnego. Nie jesteśmy tu bezpieczni. Nie myśl o tym, co może się wydarzyć. Skup się na tym, co się dzieje i bądź czujny. Tak jest. Nie na sam szczyt, ale już blisko. Czekaj! Ten jest cały! Jakaś notka. Modlitwa giganta. Prosi przodków, żeby go strzegli. I doprowadzili do domu. Chłopcze, Zaczekaj. Ja chyba wiem, jak to działa. O! Dziękuję, Hasar. Hasar, 10 złotych. W sumie to dobrze, że przypominasz. Dziękuję bardzo za zadyszkę. Dziękuję serdecznie. Kłaniam się. Piony co puszczają. napisałeś? Poprosiłem, aby strzegli mamy. Myślisz, że będą nas strzec w drodze? Chodź. Czeka nas długa droga. Opie, jeszcze nie wiesz jak długo. Lądrowanko! No będziesz, no panie. Znaczy to... Cofnij się! A, te pułapki, dobra, na razie pułapki są, ale ledwo żyje, no ale... Wejdź do tunelu. Dobra! Uważaj. Więcej prób. Krasnoludy wydrążyły te tunele, by omijać pułapki. No i dobrze. No, przynajmniej dla mnie. O, jest żyćko, bo to było... Było ciepełko, wiecie. Teraz ten lampion wyląduje komuś na dachu i zjara chałupy. Dokładnie. To jest. To jakiś żart? Tego tylko brakowało. Widzimy się po drugiej stronie.
Trudno. Raz się przegrywa, raz się przegrywa. Chyba nie dosięgnę. Dobra, udało się. Kolejny dźwig! Będziemy na górze szybciej niż myśleliśmy. To haźle nawet. Dobra, jedziemy no. I lecimy! Skrzynie pieruńskie potrafią się bronić. Kto to widział? Albo nie. Może Będziemy wciąż się za teraz. dużo ważymy. Chłopie, jakbyś... Tyle, nie jod. O nie, ten krasnolud dostał, nie? A niestety. Pinia. Ta się nie potrafiła bronić. He, he, he. O, cześć. Dobra, znowu jedziemy. Ej, kiedy dotrzemy na szczyt, jak daleko będziemy sięgali wzrokiem? Do jeziora? Do węża świata? Do domu? Przekonamy się na miejscu. Póki co, bądź czujny. O, coś mi mówi, że się będziemy tu porać. Atreusie, Nic mi nie jest. Straciłem równowagę. Wiesz, jesteś dość nerwowy jak na takiego siłacza. i co w tym złego? Dzięki temu wciąż żyjemy. Może, ale życie w nerwach nie daje frajdy. No to też prawda. Gotowy do akcji. O, hopie, prawie byś dostał. Dobra. Uważaj z tyłu! Problemy. Jak na ten poziom trudności bardzo mi się podoba to, że... A, tak trzymaj! tak jest, bardzo dobrze. Może to dało ci frajdę? Dobra, też będę nerwowy. Tu powinniśmy wysiąść? Nie. Utknęliśmy.
I czas na nóżki i robienie. Teraz będę miał robienie nóg. Myślisz, że jeszcze daleko? Nie wiem. Będą nas jeszcze atakować? Na pewno. O rany. Tak. Bądź gotowy. To już inaczej mówi, nie? Do tego Atleusa. Kurde, mol. Mam kamień zdrowia! O, są i na ten pierun. Uważaj, ojcze! Uważaj! Aj, zrobimy. Dostał, bierz go! Tak jest. Nie chciałem użyć szału, żeby... żeby... Nie wiem, no na wszelki wypadek. Znów stoi. Udało się. Wiem. No i mamy ładnie, dobra, to musimy... Trochę dzisiaj dłużej pograliśmy, piknie, dziękuję bardzo. No ale wiecie, chcemy do tej hołdy no i doczyć. Wierzę, że już się skończy coś. Chyba jesteśmy bezpieczni. Na to wygląda. Ojcze, kiedy rozsypiemy prochy mamy, co potem? Co nas czeka? Nic nas nie czeka. Wrócimy do domu. I tyle? Koniec przygody? Na razie. Ale będziemy mieć dużo pracy. Miałeś wtedy rację na łodzi, kiedy ścieliśmy ostatnie drzewo. Powiedziałeś, że coś się zmieniło. To prawda. W naszym domu nie jest już bezpiecznie. Ale znowu będzie. Poza tym musisz się dalej szkolić. Dobrze. O, siemano, Rekin Driver, witam. Siemanko, cześć, Rekin Driver. Fajnie, że wpadłeś. Dobra, słuchajcie, już zaraz będziemy sam na hołdzie. Jesteśmy prawie na szczycie. Nic nas nie powstrzyma. No idealny momencie, żeś to powiedział. Uspokój się, chłopcze! Trzymaj się za mną! Tak jest! To za gadzina pierońsko. Wiesz, ile kosztuje elewacja i windy? Kieruna. Z gotowości! Dobra, tutaj mój... Jasny. I jak ja dostaję?
Jasny. Ale ja robię unik, co jest, kurde? A. Dobra. Muszę się nauczyć tego hopa. No teraz jak włączyłem szał. Co za pieruństwo! O ty gadzino. Co ty robisz? Przygotuj się! No nie, mam wrażenie. Mam ważne pytanko, bo na YouTube widziałem, jak Pokémon Insurance Grass i czy ta gra u ciebie bez problemów odpaliła, bo u mnie lipa. Gra nie odpala i nie wiem, czy to nie wina Windows 11. Chyba Windows 11, bo u mnie jest bez problemów, a mam Windows 10, wiesz? Rośnięta jaszczurka. Brakowało. No więc u mnie jest git. Ja się zastanawiam, skąd wzięli model mojej byłej, nie chwaląc się. Prawa autorskie, prawa autorskie. Więc Wrecking Driver u mnie normalnie jest szpilo. Normalnie wszystko, żadnych problemów. Wow, co to było? Nie wszystko szpilo, ładnie, więc jak chcesz ten Pokémon Insurance, no to nie Insurance. Pokémon ubezpieczenie. We wtorek szpilamy w to, więc możesz jak chcesz, to zapraszam. Drzewa Yggdrasil. Możesz zniszczyć przeszkody wokół soków drzewa świata. Bije od nich moc. Więc no, we wtorek grom w te Pokémony, więc możesz też kuknąć, zapraszam. Wtorek, 19. Tam szpilamy te Pokémony, nie ma żadnego problemu. Wszystko działa elegancko. Nie do wiary, że walczyliśmy ze smokiem. Celowałem w oczy, ale ciągle traciłem równowagę. Myślisz, że to ich dom? Zamieszkały tu po odejściu gigantów? A może to one ich przepędziły? Chłopcze, powietrze się rozrzedza. Przestań mówić. Znaczy jak się rozrzeda, to jesteśmy są na wierzchu. Dobrze. Nie tracił sił, nie? Pierun. Nie no, Atreus nie jest pierunem. Dzisiaj ile? Tylko 5... 5 wciep, nie? Dostaje. Szczepan. Słyszysz to? Ktoś tam chyba krzyczy. No mam zamiar, bo te Pokemony przeszedłem z 4 razy i nigdy się nie nudzi. O, to fajnie. Ja pierwszy raz przeważam właśnie. Zapraszam serdecznie. O, będzie walka z nim. Czekaj! To Sindri. Zabijesz coś tak wielkiego? Jeśli wytrącimy go z równowagi, Zajmę jego uwagę. co ty wyprawiasz? Musimy mu pomóc. Idź w prawo. Znajdź dobre miejsce. Czekaj na mój znak. O, już ładnie mamy tutaj. Dowej. Tutaj! Dobra, na razie nic my nie robimy. Ja potrzebuję żyćka. Bo ledwo żyjemy. A ja mu chyba wskład. Dobra. No i elegancko lecimy po... Ale mu pancerz pierun. Dawaj, ząbki, dentysta! Mógłby... Mógłby myć te zęby, nie? Jakby szczoteczka dla takich zębów. O, ja mam pół HP, ja mam walczyć. No to teraz zdrowość ma... A nie, mamy full HP, dobra.
Czekajcie, muszę się go nauczyć. Nie, a to... Kryształy do rozmienia wybuchają połączenie energią elektryczną. No ja wiem, ale ja potrzebuję... To musi otworzyć dziób. Czekajcie, muszę... No ja... Jakieś powody trochę mi szkoda bestii. I trafiłem na ten twoje runa. Kurka flak. Nie, on mi tu wytrącił, kaj to jeden. A, ja tu muszę... Otwórz ten dziób. Kurde, że on go nie otwiera. Tu przytrzymać, żeby zachować te fale uderzeniowe. Znowu jest to samo. Najpierw tą falę uderzeniową zablokujemy. A. Nie. O, jednak dłuższy stream się chyba szykuje. Nie, Kłepek, bo nie rozumiem jeszcze. Tam mi pisze, ale sam... Runa. Dobra, szpony. A! To nie był dobry ciek. Tak jest. W ogóle zastanawiam się, co ci kierowało w wyborze startera Pokémon. No widzisz, co mnie kierowało? No się was pytałem. Pięknie. O, coś nowego, dobra.
Wiem, że to był. No to chyba lepiej będzie. Albo nie, no ale żyćko potrzebowałem. Dobra, w ogóle. No właśnie tutaj Wrecking Driver odpowiadał, że co mnie kierowało. No tutaj wybrali widzowie tutaj jakiego Pokemona bierzemy. Chłopcze, jesteś cały? Tak! Mam plan. Na moją komendę obniżysz żura. Rany mu rzuć. Nie, tam trzeba w to. Nie obchodzi mnie to! Przygotuj się! Pięknie, pięknie. Pięknie. Już powie trochę szkoda bestii. No pewnie no. Fajnie, że tu się zapisują te stadia. Wiem, że... No chodź, misiu. A zaraz jak grasz w God of War'a, też możesz mi powiedzieć, na jakim poziomie trudności grasz. Bez urazy, ale w ostatniej formie jest tak paskudny, do tego według mnie czysto moja opinia najlepsze stałe trójki. Nie, spoko, no. Ja pierwszy raz grałem. Gram w to, no i tak wyszło, ale to nie ma problemu. To tam, ja tam nigdy problemu nie widziałem w tym. Ale tutaj się dzieje, moi drodzy. Pięknie, nie? Rany, naprawdę się udało. A ty! Ale nikt nie zabił smoka od setek lat. Od czasu wielkiej trzebieży smoków. Epickie I o było, ile tak. się nie mylę, zrobiliście to dla mnie. Mylisz się. Po prostu stał na drodze, nic więcej. Zaprzeczaj ile chcesz, ale uratowaliście mnie. A to... Ja gram na tym samym zasługuje poziomie co ty. na Dobra. nagrodę. Co to jest? Strzały splecione i jemioły. Celniejsze niż Heimdall, idealnie wyważone. O. Dzięki? Ja dopiero zaczynam. Dobrze. Są bardzo ważne strzały. Nie to. Popularnie. Spotkaliście znów Broka? Ta, mówił, że nie masz talentu. O, i że jestem samolubny? Nie, pewnie. Że bardziej cenię wygląd broni? Nie. Niż jej zastosowanie? Że jestem pretensjonalny? Nie. I sztywny, zrzędliwy. Wiem, co o mnie myśli, ale mnie to już nie rusza. Spal to. Nie mam na to czasu. Nie. Czekaj. Mam lepszy pomysł. Jaki? Cie. Potrzebny mi kieł tego smoka.
Ale przyznasz, Hazard, że tutaj, że łatwiejsze są tu bossy tak czy siak niż Wukong, ale Walkirie będą bardzo ciężkie. Uważaj, gdzie go... nieważne. O, ale syf. O, straszliwy syf. O, i ten smród. Idealnie. Nada się. O. Ja tego nie dotknę. Po prostu przytrzymaj. Tak się tak Krzysiu. Teraz natrzyj tym cięciwe łuku twojego syna. No zrób to dla mnie. Jaki zły jest. Atreusie, daj łuk. Tylko 2 razy. A, ostrożnie, proszę. Zdobywasz strzały porażające. Strzelaj nimi w kryształy rozbijania, aby zniszczyć przeszkody wokół tych drzewa, nie? Soków drzewa. No więc, mówię, to będziemy rozwalać, ale to później. No pewnie, teraz się podoba. Jak mi to wyjaśnić? Wzmocniłem włókna cięciwy wibrującym wzorem. Kiedy wycelujesz w zakrzepłe soki drzewa świata, rozsadzi je fala wibracji. Co to znaczy? Widzę, że sam to rozpracowałeś. No to tyle. W końcu kogo obchodzą moje wywody na temat piękna i zmyślności moich dzieł? Nie. Zawsze W moim wypadku bossy są łatwe, gorzej im idzie z grupami przeciwników. No widzisz. No. Ja sobie jakoś radzę chyba tak i tak, w miarę. Poklachamy jeszcze? Gdzie nauczyłeś się to robić, Sindri? Wiecie, gdy przestałem pracować z Brokiem, wyruszyłem na naukę do Vanaheimo. To poszerza horyzonty. Co jakiś czas potrzebuję nowej inspiracji, by się rozwijać. Dlatego rozstałem się z bratem. On stał w miejscu, podobnie jak nasza praca. No jasne, robiliśmy świetną broń, ale co z tego? Zmiana jest częścią życia. Jeśli nie umiesz się przystosowywać, skończysz w piachu. A to obrzydliwe. Okej, do następnego. Dodamy jeszcze. O, jeszcze jedno. Zachowajcie ostrożność w pobliżu szczytu. Jestem całkiem pewny, że Odyn czegoś tam strzeże, a nie chcecie podpaść Asowi, wierzcie mi. Kto? My? Zrobię, co tylko wam trzeba. Ponad ten. A, ulepszenie do Wetanos. Jezu, no minus 20. To ulepszymy, bo mamy plus 2 siła, plus 4 obrona. I kamienie wskrzesz. Kupimy jeden. Wpadnijcie niedługo! Dobra, tu nic nie mamy, lecimy do góry. Dojdziemy do hołdy i Do kończymy. magazynu Fafnira? Nie. Nie tak dawno temu polowaliśmy na jelenie. Teraz walczyliśmy już z elfami, trollami, ogrami i smokiem. Nic już z nami nie wygra. Oj, Zwyciężamy dzięki determinacji, dyscyplinie. Nie dlatego, że uważamy się za lepszych. Tak, wiem. Po prostu dobrze jest być silnym, prawda? Tak, wiem. już tutaj, słuchajcie. To nie jest czerwona flaga, tylko bardziej szkarłatna. Już mu odbija, już pycha znowu podłazi mu. Już mu pycha podłazi trochę do łeba. Zemsta Tyra. Kurde, to będzie dobre. Ale nie, zostawimy. Tak, nie będzie. Dobra, idziemy na wierzch.
się leczy. Jestem gotów. A, no bo sługa Hel to był, więc można było parę go... Jest git. Stara się ma, nie? Oto i on. Mam go roztrzaskać? Tak. Zaczynam to lubić. Tylko czemu nie wybuchł do końca? Ten kryształ. Raz go już trafiłem, ale znowu świeci. A, czekaj. Musi być przy tych czerwonych. Idziemy. My sam na wierch przedrzymy, bo wczoraj miał być fajnie, ale nie wyciekł. Ale mi zasadził. Jeszcze chwila! Nie to! Za tobą! Uwaga! Za tobą! No. Ja tak samo wolę walczyć z dwoma trollami niż z dwoma upiorami. Oj tak, tak. Tak jest, Rekin Driver. Zapraszam też na Discorda, naszej społeczności oraz na YouTube, bo tam też jest dużo Pokemonów. Pokemonach i nie tylko. A teraz w grudniu mamy daily w ogóle content, więc nic ino brać. Zmieniam! Ojcze, jesteś... Co to było? Idę! Chciałem użyć tego kamienia, ale mogłem szał użyć. A, bo ja się na to nadziałem. Dobra. Dobra, spróbujemy. Trzymaj się! Ja tak to zmarnuję na pewno. Będzie dobrze! Uważaj! Chwila! Nie, no nie, runa. Oj, oj, oj. Jednak w grupach coś mi idzie, ale nie, bo tutaj nie mogę tego topora użyć, ani ogłuszania, ani nic. Ale to też ciepanie jest bez sensu. Ale najpierw się tych po prostu wykończy. Mogę działać. Uważaj, synu!
Kurde, mol. Dobra. O, udało się. Tam jest most. Tylko jak tam dotrzeć? O, i cię fest przeciągnąłem streama. Tak. O, albo nie. Zablokował się po drugiej stronie. No zaraz od... Spróbujemy. Ta zabawa chyba nigdy mi się nie znudzi. Powiedziałbym to zabawa, ale... Dobra, słuchajcie. Mamy kolejną. Tu, chłopcze. Kolejny. No nie szrank, nie? Bo że No to Imir. Mama coś mi opowiadała, ale byłem za mały. Czy giganci wychodzą mu z pach? To chyba Odyn go dźga. A. No, żeśmy znaleźli. Szukamy dalej, szukamy dalej. Chłopcze. Dnek. Nie, sorry. Imir był gigantem. Ojcze! Mieli fart. No nie, no tutaj szału muszę użyć, bo znowu jest zbyt dużo. Znowu jest dużo tego szału. Jak na razie szału nie ma, ale wiecie. No, aha, tego dobra. Kurza mnie to, że to są... Aj. Ten się leczy, więc... Ale... No jeszcze więcej. Ja tu robiłem unik coś i nie mogłem nic zrobić. Co to jest? W ogóle nie miałem szału, nic. Muszę to dociągnąć do końca góry, no co wy radzicie? Ty możesz walczyć toporem. Aha, no. Nie, to są sługi Hel przecież. Dobra, z kim się da, to będę... O, to dzięki jeszcze. No, a ja się z tym bawię. Ale jak on jest otruty, to mogę z nim walczyć tam.
A, no jeszcze więcej, tak i jest. Wybacz, jeszcze chwila! Trzymaj się! Serio? Lub kontry pod Q, no właśnie, no chyba będę musiał tak robić. No. Dobra, udało się. Polecam niebieskie strzały na te zmory wywali... A, dobra, to dzięki, wywalić ich chciał. Dobra, super, dzięki. A następnym razem użyjemy tych... Boże, ale tu jest typu... To jest sznupania... Dzisiaj nie będzie chyba afteru, moi drodzy, przepraszam was bardzo, no ale się przedłużała gierka. Ale może runę, wiem, ale ja chcę jeszcze... Tu, chłopcze. Tak jest. O ile nie wziąłeś, bo sekundy mi minęło, okej. No chłop. Zaraz. Odczytam to. Okej, żółte strony pod obracanie, niebieskie pod... Dobra. Wejdź. A, jest rzeczywiście. Jeszcze dwie. A, bo tego tu nie wziąłem, dobra. No i Kaję ostatnio. Bo my... After zawsze zdąży. Dobrze, czekaj. Jest coraz zimniej. Zbliżamy się do szczytu. Gdzieś tu. Mostem maybe. No właśnie mostem. O, jeden raz tak się przestraszył te. No, się tego nie spy. Dobra, i tak już. Coraz lepiej się spisujesz. O, coraz lepiej. Brawo, syny. I mamy krzynia. Idziemy na wierzch. Apel 1 ze 3. Ja, bo ostatnio nam urosło trochę żyćko, więc jedziemy sam na wierzch. To już wszystko żeśmy zbrali. O, weź synek. Do mnie! Właśnie. Dobra, idę. Już blisko, mamo. No dobra, bo ja zaraz do Hasia tam muszę iść. Duma się patrzę zawsze zwyczajenia. Nazad. No i mamy szczyt Szczyt! hołdy. Jesteśmy tak blisko. Twój kołczan. Zerwał się, jak walczyliśmy ze smokiem. Ale to nic. Trzymam go. Stój. To jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o... kluczowo, jeśli chodzi o fabułę teraz. Będzie. Nie będę spoilerował, ale powiem wam. Zapamiętali to. Uszkodzony kołczan spowolni cię w walce. Ból tolerujemy.
ale wadliwej broni nie. Powinno trzymać. Dobrze? Dobrze. Idź. O, no wiem. Tak, skończymy. Chłopcze, patrz pod nogi. Ale to co, ale pójdziemy tam jeszcze na wierzch, nie? Bo tutaj nic nie będzie akurat. My tu skończymy. Ale jeszcze wezmemy, nie, bo tu jest ważna historia. Nie chcę wam tu kończyć. Dobra, wchodzimy! Ojcze, tutaj! Wypadło. Dobra. To już chciałem... No. Gotowy! On ten chyba spadnie. Dobrze. Ładnie. Cliffhanger? Właśnie... Może właśnie historią kolejnym zaczyna... Tak chcecie cliffhangera zrobić? No dobrze, to zrobimy cliffhangera. Jeszcze moment! Dobrze, no to tym cliffhangerem uważaj, ojcze. Chociaż w sumie Gansy Gaja chcesz. Nie, dobra, to zrobimy tak. Zapiszemy to tutaj, szczyt. Na tym zakończymy, moi drodzy, cliffhangerem. Bardzo dobrze. Może być. Dojdziemy na szczyt w następnym odcinku, więc serdecznie wam dziękuję za dzisiejszy przedłużony stream, bo prawie już mam 3,5 godziny. Ale zimne. Więc no, następny stream będzie oczywiście za tydzień, chyba w sobotę. Jeśli chodzi o God of War'a, więc zapraszam oczywiście na YouTube'a, bo mamy daily w grudniu, po południu. Miło bardzo było, dziękuję. Dziękuję również wam, bardzo dziękuję Hasar za dyszkę oczywiście, za to, żeście byli. Zapraszam następny stream we wtorek na godzinę 19. Będzie Pokémon oczywiście, no i co, i do zobaczenia, nie? Więc zapraszam oczywiście na Discorda i tak dalej, na Discorda, YouTube'a, TikToka, Instagrama, Facebooka. Nadrobiliśmy wczorajsze problemy techniczne. Dokładnie. W następnym odcinku dowiecie się, co Fred znalazł na wierzchu. Dokładnie. A w następnym odcinku dowiecie się, czy Kratos zostawił tego Pirona już na wierchu i powiedział, że niech idzie w ciuli. Dobra. Dzięki jeszcze raz wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia.